Pini nelitum ladak women atum pen nelitum dak chingrumsi ladak nanglitum kadokave aphan pachiniji aphansi vang-iklo. Penap lake tarik 6 Thangthang 2025 arni isi sit-in demonstration doji, lasi labangso a sit-in demonstration along ladak penang an asong doji, KSA doji, lapen rong asar atum doji, Basapi Amei atum doji, ASDC atum doji, lapen sonthaksi asong APHLC pen sitame doji, lapen ladak KNCA pen ta doji, ASDC Youth Front atum pen ta doji, lason athaksi public atum pen sitame penap ilitum akemang lake emethang alongle kacheraikomji aphan. Immediate eviction of illegal settlers who have newly encroached last 2 to 3 years. Labangso a-point ta enponji, lapen eviction from Lahorijan PRF, Daldali Reserve Forest, proposed grazing reserve and village grazing reserve. Lapen dothulang strict action to stop further illegal influx into Karbi Anglong. Lapen dothulang strict measures to prevent further encroachment. Lapen fifth point abangke protect Karbi Anglong's land, indigenous identity and resources pu aphuthaksi nanglitum aphan pachini-iklo. Lasi kadokave sitame khei longri longpat ilitum methang alongle ilitum kacheraikomji aphan, so Karbi Anglong East West pen sitame ilitum Solangdo arat do-an sitame ning isipet pen chesong-iklonang, athema ilitum methang a-Karbi Anglong kacheraikomji aphan ha Ru Semson Sing Ingti ilitum aphan 1952 aningkan pen sitame Karbi Anglong district pu ekapelongpi, lasi ilitum kadokave sitame nepi longri ne chinghon chenam pu aning matha pen ilitum kadokave sitame ilitum penap chesong-ik rapet-lonang, ning isipet pen, lapen ilitum kadokave sitame khei kachinghon aning angthin pen ilitum penap chetong-iklonang pusi nanglitum aphan nelitum nangpachiniponlo. নমস্কাৰ, মই কল্যাণী Tissopi, APHLC NGO পৰা women wing central হৈ ছেক্ৰেটাৰী। যোৱাবাৰ 29/1/2025ত মানে ঘটনা এটা হৈছে, মানে আমাৰ sir, adviser sir Augustine Kramsa মাতি আমি গৈছিলোঁ তাতে। কাজিয়া কৰিবলৈ যোৱাৰ কাৰণে নহয়, কিন্তু এনেই আমাৰ মানে মাটি দেখাবলৈ কাৰণে গৈছিলে তাতে লগ কৰিবলৈ কাৰণে। তেতিয়া সেইটো মাটি চাবলৈ কাৰণে, সেইটো মাটি দেখাবলৈ কাৰণে যাওঁতে সেই তাত কথা এটা হৈ গ'ল কি বড়ো আৰু কাৰ্বি কথা আজিকালি যিটো ছ'চিয়েল মিডিয়া যিটো হৈ আছে, এফালে শ্বেয়াৰ কৰা কৰি হৈ আছে, সেইটো বিষয়ে মই অলপ ক'ম। একচুৱেলি মাটি চাব গৈছিলে, ছাৰৰ মাটি, কিন্তু তাত যিটো ফৰেষ্ট মাটি বসবাস কৰা লোকে, মাইকেল বড়ো, তেওঁলোকৰ মানে সিহঁতি এটা কথা সৃষ্টি হৈছে যে আমাক মানে, আমাক কাজিয়া কৰিব আহিছে, সেই বুলি ভাবোঁতে মানে সেইটো ক্লেছ নিচিনা হৈ গৈছে। সেইকাৰণে মানে আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ যে প্ৰায় চবৰ বড়ো জাতীয় কাৰণে কোৱা নাই, কিন্তু যোনে ইয়াতে ইলিগেল হৈ আছে, ফৰেষ্ট মাটিত যোনে আছে, সেইটো লোককহে কৈছোঁ আমি যে তাতে থাকিব নালাগে আৰু এইটো অট'নমাছ কাউন্সিল আইন মতে এইটো কিবা থাকিবলৈ দিব নালাগে কাৰণেহে কোৱা হৈছিলে। সেই তেতিয়া সময়তে মানে এটা কথা মানে কোৱা গৈছিল, সেইটো কাৰণে আজিকালি মানে সেইটো মানে মিছ মানে ভাৱ এটা হৈ গ'ল। সেইকাৰণে মানে সেইটো ভাৱ নহ'বলৈ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ আপোনালোকে যে আমি কাৰ্বি আৰু বড়ো আমি একেলগে থাকিম আৰু একেলগে ভাৱ থাকিব লাগে, কাজিয়া কৰিব নালাগে। যোৱা আগৰ নিচিনা ডিমাচা আৰু কুকি এনেকে কাজিয়া লাগি পেলাই কোনোবা প্ৰাণ গৈছে, কোনোবা কিবা গৈছে, এনেকুৱা চিষ্টেমটো সৃষ্টি কৰিব নালাগে। যে যিটো আমি দেখিছো আৰু যিটো কৰিব লগা কাম আমি কৰিছো যে ফৰেষ্ট মাটি যোনে বসবাস কৰিছে, তেওঁলোককহে কোৱা হৈছে। চবৰ বড়ো জাতীয় কাৰণে কোৱা হোৱা নাই।